Аллаху акбар, Аллаху акбар. Аллаху Тэхьэлар цӏыхум къызэрыхуэупсэ фӏыгъуэхэр бжыгъэншэ. Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, ауэдизу лъэныкъуэ куэдкӏэ зэпымычу къокӏуэ фӏыгъуэхэри, щыщӏидзэри щиухри къэгъуэтыгъуей. Мис абы иужькӏэ гурыӏуэгъуэ мэхъу Алыхь Иным и псалъэр, Уэ ин тэӏудду ниӏмэтэллахи ла тухьсуха жызыӏэр. Алыхьым и фӏыгъуэхэр къэвбжыну фыхуежьэми, къыфхуэбжынукъым, ауэ иннэл инсанэ лэзалумун кэффар, цӏыхур залымыгъэкӏэ ерыщщи, фӏыщӏэ мыщӏщи. Фӏыгъуэхэр, ниӏмэтхэр жыгым ебгъэщхьу ӏыхьитӏ ипщӏыкӏ хъуну, жыгыр пкъырэ къудамэрэкӏэ зэхэлъщ. Пкъыр щымыӏэу къудамэ щыӏэфыну, ауэ пкъыр щыӏэу къудамэ щымыӏэмэ, ари теплъэгъуафӏэ хъукъым. Дэ пкъыри къудамэри Алыхьым къыдита жыпӏэ хъуну, ауэ ар къызыгурыӏуэр хэт, и фӏыщӏэ зыщӏри дапщэ? Пкъым хубжэ хъуну Аллаху Тэхьэлам къыдита зэманыр. Зэманыр ара ди гъащӏэр, ди щыӏэныгъэр ара зэрытыр. Фӏы гуэр тщӏэнуми щытщӏэф пычыгъуэр ара. Лӏыкӏуэ лъапӏэм, алейхи ссалату уэсселам, жиӏа фӏыгъуитӏ, ниӏмэтитӏ теухуауэ цӏыху куэдыр хелъафэ, жи, узыншагъэмрэ хущӏыхьэныгъэмрэ. Хьэпшып гуэр имыуасэкӏэ егъэлеяуэ лъапӏэу къэпщэхумэ, е уэ езым уи ӏэр егъэлеяуэ пуду пщэмэ, мис ара хилъафэ зыхужаӏэр. Нтӏэ абы ещхьщ зи узыншагъэмрэ зэман иӏэмрэ теухуауэ бэлэрыгъ цӏыхур. Цӏыхур и ӏэпкълъэпкъкӏэ узыншэу, зылъэхъэн ӏуэхушхуи имыӏэу хущӏыхьэ пэтрэ, и ахърэт ӏуэхум темылажьэмэ, ар хилъафэу щыӏэм я нэхъ ӏей. Кӏэ нэхъ ӏейр къаӏэщӏощӏэ нэхъыбэм, я узыншагъэри я хущӏыхьэгъуэри фӏым къыхуагъэсэбэпкъым, атӏэ е пщӏэншэу ягъэкӏуэд, е зэран къахуихьу я гъащӏэр яхь. Ибн аль-Джэузи А щӏэныгъэлӏ цӏэрыӏуэм, рэхьимэхуллах, сыт жиӏэр, цӏыхум узыншагъэ бгъэдэлъу, ауэ хущӏэмыхьу унагъуэ ӏуэхум къыдэмыхуу щытынкӏэ хъунущ. Ар зы. Хущӏыхьэу, унагъуэ ӏуэхум имылъахъэу, ауэ узыншагъэ бгъэдэмылъу щытынкӏэ хъунущ. Ар тӏу. Ещанэр, икӏи хущӏыхьэу, икӏи узыншэу щытынкӏэ хъунущ, ауэ ара пэтрэ щхьэхынагъэр къытекӏуэу. Мис ара хилъэфапэр. Муслъымэн жэмыхьэт, зэманым мыхьэнэу иӏэр иджысту нэхъ къыщӏыхэдгъэщыр махуэ бжыгъэ нэхъ дэмыкӏыу Алыхьым жиӏэмэ, къытхуеблэгъэну хьэщӏэм мыр быдэу епхащи ара. Ауэ зэманым и мыхьэнэри, къытхуеблэгъэну хьэщӏэм и лъапӏагъри къыбгурыӏуэкӏэ зэфӏэкӏкъым. Атӏэ зэманым и къэгъэсэбэпыкӏэм, абы и гъэпсыкӏэм дыщыгъуазэу дыщытын хуей. Зэманым и къэгъэсэбэпыкӏэ зымыщӏэу Рэмэданым хыхьэр ещхьщ. Щӏы берычэт зрату иӏэ мыр къэгъэсэбэп, гъавэ тесэ, къытехыжи, гъэ псом ар гъуэмылэ пхуэхъуну зыжраӏэу апхуэдэ ӏэмалыр зыӏэщӏэзыгъэкӏым. Рэмэдан къакӏуэм ди гупсысэр нэхъыбэ дыдэу зытеухуауэ щытын хуейр гьибадэт ӏуэхухьэра. Щэращэмрэ хэщхьэжымрэ я зэхуакум нэщӏыр дэкӏуадэ хъуну. Атӏэ гьибадэт ӏуэхум узэӏэпишэу уи шхэнри уи теунри пщигъэгъупщэн хуей. Цӏыхухэм я зэманыр яфӏэзышхыр нобэ мы ӏэмэпсымэщӏэ къежьахэрэ, абы къыкӏэлъыкӏуэу ныбжьэгъу ӏуэхуншэхэрэ, сыхьэт бжыгъэкӏэ шхапӏэхэм уэршэру щӏэсыфхэрэ, арамэ иджыпсту щыщӏэдзауэ абы егупсысын хуей. ӏуэху пыухыкӏа гуэрым утепсэлъыхьу, Узэрытепсэлъыхьын щӏэныгъэрэ ӏэдэбрэ убгъэдэлъу узэхэсмэ ар зы. Ауэ зыри пыухыкӏауэ щымыту, щхьэж и щхьэ къилъадэр жиӏэу, щхьэж зэрыхуигъэфащэм хуэдэу абы тепсэлъыхьыжу узэхэсмэ, мис ара еуэ щыӏэр къэзышэр. Еуэ щыӏэр абы дауэ къызэримышэнур шейтӏаным и ӏыхьэ абы хэлъу? Имам аз-Зухри, рахьимэхуллах, жиӏауэ къаӏуэтэж, зэхуэсыр, жи, кӏыхь хъуамэ, шейтӏаным и ӏыхьэ абы хохьэ. Хъер зыхэлъ гуэр жыпӏэну умыгъуэтыжмэ, къэнэжыр ӏей зыхэлъ гуэр жыпӏэнра, е зыри къызэрымыкӏ псалъэ къыупсэлъынра уи зэманри абыкӏэ бгъэкӏуэду. Ахэр псори шейтӏан лэжьыгъэ. Муслъымэн жэмыхьэт, иджысту щыщӏэдзауэ нэщӏ мазэ лъапӏэ къэблагъэр ди хъер хэлъу зэрыдгъэкӏуэнум дегупсысын хуей, апхуэдэ ӏэмал иужькӏэ дымыгъуэтыжынкӏэ хъуну. Алыхьым сэбэп тхуищӏ нобэ зэхэтхар. Дыузыншэу, ӏиман дбгъэдэлъу Алыхьым дынигъэс нэщӏ мазэ лъапӏэм. Муслъымэнхэми я хъыбарыфӏ куэд Алыхьым зэхыдигъэх. Амин. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو التواب الرحيم.